Ma ho whapetahi la ko whina whiola maria ho eki mo ele rei ai tonga toa. Ma whatarpe whia te tau kawhataha I Niukokai I Lapaha. Ki he tana tonga ko ia ai apea ko Takuilau ki he wanoa uatolu. Wa whaini I Niukokai la a lele apeta o beku tokolahi beku skamata ifi ko ia apea ko tolahi ngai matu a ngai kau ngā mea. Muna dolo na ulawa mai ki he ni tamini. Ke maa poko ia whanawa kōku I he whakpa mo kau whakawhi. Kau whakawhi ai Egni sāko ia. Ki ngai ngau e lala hiko e koristu tukfo ki ia. Pea mo e taxi o e apea koni 17 tomo ua. Kau mai mo e kau whakawhi ko ia I ahoni ai Tare kita ko ia o e ngahi apea ko anga katolika soane wahe pe whawha langlangi ko Bishop soane patita katinari mafi. Ia ngai minisi e kamata e tau programa ko hoko programa o e ahoni o suda mai hoki. 17 o mna ke tu taha ko mai ai whawha langlangi Bishop soane patita katinari mafi. Kamata le mai lotu Father William Kiola ko e tokoni pure ko ia. Le tantari me poate fare ko ia Takuilau e ko sea ia ko fada lorisio la kai ko hawa bebe mo e ripoti ai purago pe kamata leva ai foki ko ia o ngai pare me he forms 1 wa ki he wa ko ia e Vitorio Ngorea Lucio Vaca ko tu ke ka wifi na fare ale na foi fasi ko tu ke forms 3 and 4 fo ki ai Sister Maria Simeone ai mo Ludovico fina Monsignor pea hokat mo e ifi o se de da hoko ke form nima e foakia e ui e soane waha tare ki tako ko ia ko katolika ngahi parmakehe pa ko ia sea ko ia me poate Father Lorisio la kai to e hoko ia ifi e ka polisi Pea tau kia ulewa ke form fitu mo katoa ko ia o e ngai pare ko ki ahoni. Pea tau kwarewa ai mea ko ia ai wape walanglangi pisope soane patita katinari mafi. Pea ko lawa ia ai katonga ko ia meheni. Wanai ke he hape taha ki he taha i e hoatani. Kau mawa te tatari mawhana, me tatari pe fia ke kau kurisu toku ko ia ape koni, o kai ke ngata peitongani. Ka be ngai petu ke ko e mo mea mai me murina ko e whanawa ko I University of Pacific Tonga, me he ke University of Honua ko I Afisi. Me ape koni me he ka nau tolu I Australia. Be hoke ki New Zealand, Hawaii, ki Amerika. Wa me konga I Siapani be hoke ki China. Wa hoka Europe pe mo Britania mau lawe I mo mata mai mau ka fata te wal fito point ni ma pe mo e live stream go ya broadcom FM broadcasting I he hoani ale la ke malo hian ka malu pe mo ko le ya pe tu kwani tu ko ya pe tu ni mo jol ko te ke mo me ai tu ma ko ya Niukokai me hange ha ki wa ta wa ko ki kolo ki Lapaha bebe kita va ko ia ki Harariku ai uru akau ia o erei abito ni bebe ngai uru o hai ko to abia ko mo e lanu mata ai abia ko hono ko toa ko ni kamada aso ke abia ko ni mala agaburu ase spoti aterita bebe ki mala ko ia o ya ko ba ko ni honi fa de kaya tu ki ngai ka ho ka kala ko ia fa na wa ko si a ka kala ngai fa e nei ane bo mo ne afi ko ni he bo ni ko e fa la ngai ni ko tu tamai katnari a Bishop son patita katnari mafi ko fetu ko no fa ho ko ai ko holo ko be ko industrial art area ko holo ni mui I apiago ai ho mai ko ia me halalahi ia ku ka pot ko ki mui ka ku ata apito
E tamta tau pe to lahi ko ai ni ko fono alo to fono to a mo me mai me ke ngai faso ko fili he ka wifi e no hanga fa ke dar ko ni ai ma fa na ba ko kamata be ta ulunga ngai fa e ya e hoani lai am tok mo e ka fa ya ko tal be na he ni anehu ye te ko ya o aho maho ngani dar be fia ka fa ya ko mau nga ho ni ke ka fa ya ko te tui ko ya na ngai te ngo me ngai abia ko malu ngange na lau ka ki ai na tu ya ngai aho be ni o Tonga e to la hai Kolisi fai ako be ngai university ka university de Pacific Tonga ngai abia ko ke ka de ba ke fia ai to ta ko do be ka de wa ka ya tu ngai ka ho ka o a ho ni ai klasi ke he de ba ke po Tonga mo mai de manongi ko ya ka i heni he ho wani Kau bea he tatari me fia katoa tō aki modoro o kau ko ia i he hawani. I he aki ko ia ko Niukokai. Modoro ko ia mo mea mai i he live stream and broadcasting. Ngai whasi peu whare ari kau i whika o kehe bena ngai whai whas ma kehe anai ua o te uia. O whatatau ko i ki hoko ai porokalama. Kore atu e ki whanau ako. Mo kataki mua whanofo mai ki he whakakalasi. Whaingofua e tau ngā wei ki ai. Ko tui peku hena e kau whai ako. Mo kataki o whanofo mai. Ai tau whanau. Ki he whakare volo. Pea oku koe tau polo kalama. Kamata at pea halotu e whakahoko atu ia e toko ni pure ako. Pātere Williami Kiola me kautahamaria. Pea kahiria e whakahoko atu rewa a e tau rea taritari. E whakahoko atu ia sea ko ia o e poate whare i o e ako. Ko e pātere tauhi palokia, pātere loresio lakai. Pea kahiri a e hoko atu rewa ki e report whakatau a e pure ako. Pea kahiri a, te tau hoko atu rewa ki e tau polo kalama, fua ki pare. E kamata ia pea mi he revolo e form 1 pea mo e form 2, pe ko e whanau i ki taha o e api ako. Ko e tau polo kalama ia, whamanatu at pe, oku i kai ko ha tau polo kalama Tanaki tuungain, ko e tau polo kalama fuak pare. Ko ki nau tolu kotoa pe, oku nau lawa i ai ngahire e soni, na e whai ki ai hono ako i he tau koe ni, oku fuak i atu ho pare. Pea katak pe, ko e polo kalama ia ai Kolisi Takuilau, ko e polo kalama fua ki pare, mai whanau, o nau lawa i lelei ai ngahi le soni. Kua ko i ki nau tolu i he tau koe ni.
2.5 FM, wata hatu mo live stream e Broadcom FM Broadcasting. Me api ko Niukokai I Lapaha. Ai api ako Takuilau I nau fuak pare ko ia oe ahoni. Toko lahi apita whanau ako bebe ge ngai mai tu o makau ta whanau ngai kau ngā mea kau Kolisi tuku. Fono alauto. Fono motoa. Ge I Pabe whaka kakata ko ia ngai whakahoko ngai polkarama. Meka motor ko mea mai I live stream ke whanau ko na osma up na tori loto. Pabe tutu ni ke no whakalas me ke whangu whoka no weed. Ia ngai minisibe me hendi tau kamata ki ai lotu kamata. Tuo si tuta pokeni. Ai whafalang langi. Bishop John Patita Katnan Mafi. Deki Kolisi tuku kako minista ngai ngawe la hai pe ko tax o ki abe ko ni time la ko 17 to mo. Kau ngai fai fatongi ani tare kita ko ia o ngai ako ngai katolika. So ne vai. Pepe voki na o se ako ia o poate fare I Takuilau. Patere lorisi o lakai. Kui tene whako ko ia ele tantari. I kamata ko ia polkarama. Ko te kai ki o tawagi ke horo mai be ka kai. Ko te ke mo wa mai mo whanau mai be e mara witu poini ma. Si o mo telefoni. Te be ka mo tol ko ia I Morina. Aha kwa be fia ni. Ka ko I fia ni. Tua me na dol na o fe be fo me te time ni. Ye tatari ko ke kamata e polkarama. Be ko Takuilau ngai fasuna free mai ke tare aki ai ga una ra mai ko ni I ahoni ko pafalang langi Bishop Swan Patita Katnan ma Mukata ki o me hat kolunga. Kore tau pas-pas mai. Mau me ai kulalo. Kore be whainga maari koe ni. Whahau ko atu lewa. Tau Ton pure ako, Padre William Kiola, me kautaha Maria, aki ha tau lot, kamatau tau Ouau, polokalama fuak pare, ki he wafe matolu, malo. Ke tau lotu. Ie hoa whai tamai mo alo pa mo lau maari e maani oni.
Pe o tua koe mau tamai. O mau whakawhetai mo whakamalo mau be. Ko hea ka taimi toa be ko matapu ai ho huafa. O whia ai ho mau lau maari e. He koe a whio nao ne tuku mai a ngā lei ko toa be me kalasia. O mau inasi ai e aha koe. Rawe monu ai e mau whakarangi. Ka maa ka whakawhio no katoa. Ka maa whaki mau turuni no katoa be. Ka mai mau whawhetai whakamalo. Na ke tari mau be a ngahi lotu katoa be, ma ngahi kore. Na mau Moimoi hake. O mau whamaro, mau whia e tamai, ko mau maeni ke whakaosinga. O ia koe whahaitau wā whiwa tolo. Na ke kau be mo tiki mau tolo. Tamai e mo hanga ki a whenai tamai o kore e pika te koe. Lau maari e maani o niki no whoia tiki mau tolo. Ma kakamata anga e mau polo karama o aha koe. Ke mau nofa be tiki mau tolo e meri no. Pai mai whia. Ka lau mau talake a bea whio nā. E tapa ke keho tā beo e mau mo'ui. E maria koe mau whae. O mau kore e behu whaki maa ki mau tolu no katoa. Whikina e bea ki mau tolu. O ngai whaamiri. Api a koni. Ka maa fuko mau ki whanuani. Mau kore a katoa ngai mea ni ufanga o Jesu Christo. Ko alo ka ko mau whakamo'ui. E mafutop tāpo Jesu. E mafutop tāpo Jesu. Mafutop tāpo Jesu. Sangato Pedro Sanere. Sangato Mikaele. Eige ke alofa mai. Alofa ke mo ke silau Mario. Pade Christopher to tai. Mo ke na tolu ko tape puli katorio. Ke na mawa e beo fie Marie. Iwa fata mai me alo pa me lau Marie maani wani. Whamalo ki he tohon pure ako, hono o atua e tau lotu kamata, ki he tau polo kalama e pongpong koin. Ko kore le vai whainga maari koin ni, i he sea o e poate wharei o e ako, pātere lore si o lākai, ka koe tau i palokia i au i palokia Lapaha, te whahoko atua e rea taritari, maa ki tau tolu i he pongpong koin ni. Malo. Tapu pia moe o tua koe tamai, o tua koe alo, o tua koe laumari maani ni, o kone a whio iho taulo tolo Tonga. Tapu ki he tumutumu o kauhala uta, he koe na ia whanua, o ku tau alolo ai i he aho koe ni. Whakatapu ki he eiki katnari, sane patita paini mafi. E piko po tonga pia mo niue, ka koe whakalangi aho katoanga koe ni. Whakatapu ki he wika seniare, pe ki he whakaolonga tonga. Oku mou i he ni i aha koe ni. Whakatapu ki he eiki minista on a board 17. Whakatapu ki he tareketa e ako katolika. Sone wahe. Pe whake whakatapu makehe ki he pure ako. Wai tō fufo. Mo ki nau tolu ko toa pe e apo Niukokai. Whakatapu makehe atu ki he sea e PTA. Palestine e koristu toku mo e kau koristu toku. Peke tau mātua tai whanau. O ku tau ualolo i he api ko Niukokai e aha koe ni. Tuku pe mua ke urea whakataha mo e tau whae ko Mariaka koe whae api Niukokai. Aho koe ni. Fie hoku loto. Pea pata hoku lau maari e. E ko ngau e whakao whae ke e ku mo oi. Whai whanonga mai e whai tau whakaako koen. Pe ko tau wau mai ke aho e kona. Aho koe ni. Pe au ko monia e laua e punake.
koe ahoe o e whakatete. Pea koe ahoe ni. E tau au si ai e ngahi pare, e tō kakawa e whai tau ako koe ni. Pea koe ai o ko rea whakataha pea mō Maria he a koe ni whakawhalanglangi. E kātnāri taitale le ki mō tolu. Pea mō e kotoa e kau whakawhi. Me kau ahi kotoa pe a koe ni. Ke whawhonga ia tō a wai tō fufo. Pea mo e pure ako, me si kau whai ako. Pea mo e tau whanau ako e a koe ni. O no tari tari loto whia ki mō tolu. Ke api ko Niukokai. Ko re whamare more atu pe. O ka pau ko ia i ha whakawhianga e tōno no mo anga e whakawhotonga. O ko whakahoko i a koe ni ko no taitari le ki mō tolu ke api o Niukokai a koe ni. Toko mua ke urea whakataha pepa mō Maria. Whae api koe ni. Koe kaunanga pe awa e eiki. O ko ate tala mano kai ki mō tolu. Whawhalanglangi, whakatawangi pe kai aha koe ni. Te tau mauha lau maari e whewhea. E aha koe ni. Amanaki ke tau whaki. Ai ngahi pare. Ke talakia ke tau honga ea. I he tō kakawana e whakahoko i he tau whanau i he aha koe ni. Whatawange pepa mo e lau maari e maano ni. Ke ni hanga tā ke kēna ki tau tolu. Aha koe ni ke tau hoko pe koe kau whakamoni ki tau tolu. I he ngahi kona amanaki ke tau hanganaki atu ki ai. Pe koe ai kou taitari whewhea koe. E kātnāri whawhalanglangi a koe ni, hanu whakalanglangi. E ki kātoanga o ku whakahoka a koe ni. A ke ku kore ato ki he whanau a koe, tau taitari whewhea. Whawhalanglangi pe he ke kau whakawhikatoa pe a tau lotolo tonga. A ke tau whakahae tau whewhea, a ke tau paspas. Malo, o malahi atu. Whamalo foki e sea pate whare i o e ako. Ka koe pātere tau hipalo ki aia. Pātere lorisio laka i ono o atu e tau. Rea tari ki e pongpong koe ni. Kore he ni e whainga maari e koe ni ki e pure ako. Tene whahoko atu le vai ripoti whakata o e api ako ni. Sista Kristina Lui. Malo. Teu whakatulou, me a mau inga koe ni. Whawhetai ki o tua mafi, he ne tauhi ofa, o ne whai ma ki tau tolu. Pa te hu whanga atu he tala malo e whonua. A tapu ke eki e piko po kāti nali mafi, o ne po 17, pe amo e kau whakawhe hono kotoa pe. Teu hiva whakataha, mo e tau whae ofa ko Maria i he hiva whakawiki. Hangena mea ki ai, ai se ai poate. O whakahiki e hoku loto ai eiki, pea neka hoku lau maari eki e hotua ko hoku whakamoui. He ko ne awhei tau lalo mai ki an kita mea vale ko e ne kaunanga, whakauta mai ko e ahoni e ka mata ke lau au ko e monu ia e ngahi tō tangata. He ko whai ma aku e eiki mafiha ngahi mea lalahi, pea oku maa oni ahono huawha. Ko hiva eni o kutuha mo tau, ke tau hiva aki he aho kotoa pe, o e tau whaifononga he mo uiko eni. Ke tau pore ai, he whenā pasi lelei pe, mo e mea ofa fungani o tau inasi ai, ko e whanau ki tau tolu, ko e pele o whina ai o tua. Ko ngahi konga lalahi o e ripoti me Kolisi Takuilau ke tau awhe mātolu. Toko lahi e he kamataanga o tau, e toko tolu nimange au tolu noa. Ko si kau whaia ko tōnunga na toko ua fitu, pia koe kau toko ni whaia ko na toko whaa. Ko ngai polokalama ako i he tau ni, ko kakato atu e ngai polokalama asi he ope, ka koe to o mea lalahi pe ni ke ngai mea hoko i he loto i api ako. Polokalama,
whakalau maari e. Koe konga mahu inga taha e ni hono whakalele apia koni hino ii. O whakaai ai e kau whai ako mo e whanau ako ke nau mahu inga ia he lotu. Koe ki mahu inga taha e ni ki hono whakawae e tau ngāu e kotoa pe. O mautui i kaitoi vei ua, koe ngahi lava mea o ku tau au sia, o ku makatu unga ia i he whakautu mauku ai whanau kau whai ako i he lotu, whalalaki o tua mo i amanaki lelei. Whakahoko i he pulelulu kotoa pe ai polkalama religious education ki e kau whai ako, teu i he whai ako e taha. Koe konga mau inga eni o kune puke a lau maari e fia, mo e whi ofani neongo e mau tō kehe. I he kau whai ako, pe au tau mahu inga ia i he tau tui, pe mo e tau tokāteri ne, pe mo whi whakaai foki ai whi tau hi wā lelei aki. Ai langa o e mo ui fia i he tau nofo a kāinga. Koe konga peeni o e professional development a kau whai ako, kau ki ai mga hi tokoni kotoa pe me kau tau kei, pia mo e kau tuuki mua i he mo ui lolotonga ai tau. Koe ngahi sipoti, ne whakawhiawhia e kau atu, ki ngahi sipoti na e whakahoko, pia neongo na e whewhe ai ngahi o la, o ku mau whiawhia pe na mau kau he lau. Pia lau he kau, kai te mau toi wheinga pe ke toi lele iangi. Ia i pe mo ngahi polkalama whakasosiare, o ku kau ki ai e kau whai ako. O ki ai whoki ai poate wharei, o ku hounga mo whakawhiawhia au pita e tokoni, mo e poupou o ku whai mai e poate wharei ki hono whakarere o e ako. Ta tau pe ke PTA, pe au kuasi wahea te PTA ke ngahi palokia, ke nau ngāu e mei ai ke whakalongo moui ki nau tolu. O ku nau tokoni lahi au pito, mo e poupou mai ki hono whakarere o e ako. Koe ngahi Protex, o kulere mawhana pe me akotoa. Koe ni ko la wātu e ngahi loki ako. E ua i ngahi whenga paanga e Kolisi lolotonga. Hoko atu ki he tau tahiwa walu taha, pe hoko atu ki hono whakalelei o e hongo loki laboratories, pe hoko atu ai ki he loki ako e wha o huu mai o te teupe moia ke whakalelei. O ki ai whok me ngahi Protex ke he kehepe ki hono whakalele o e home economics, pea kau ki ai mo e whale lotu o te waki hono la ngā ke tau hoko mai. Koe mea whakawhiawhia o ku kei lere mawhana pe ai ngahi sikola sipi o e whanau ke nā wako i he USB. Ko lawa atu e tau koe ni, pea amanaki lelei ki haola lelei e nau whenga. O ku toe Tanaki mai ki ai mo e sikola sipi fo o ki e tau wafe ua wha. Me he kulupu sangato Mikaele mi Australia, koe kau koristutuku pe moeni. Ke ako i he USB e tau wafe mawha, kai tatari ke maumai ola o CV, kai toki whiri me iai. Te waki foki pa mo e siuperi koula i he tau wafe a guanima, koe kātoanga e ni ai siasi, pe au whakahoko ia he Kolisi lolotonga, kau mai ki ai ai koristutuku mo ngai kupu whekau aki kotoa pe ai komunio Takuilau. Kore atu pe ke tau lotua te waki o kātoanga mawinga koe ni ke tau whepopo waki, o whakahoko lelei o whakatatau ke whinangalo e otua. O ki ai whaki ai honga ia lahi au pito e kātinari ho mea mai ke whakakoloa e au koe ni. Mo oni au pito pefu o loa ho tai mea mai ki Takuilau. Ka kumau lau koe monu mo tāpuaki ho mea mai he aho koe ni. Whamalo lahi atu, whamalo atu ek minister 17. Lolo ngai whatongia, kai lawa ke kau mai mo ki nau tole aho koe ni tare ki tā ko, pēki a pāte lole sio, mo seniolu toviko. Pa mo ki mautolu kotoa pē, asi kau whakaafe ne whai whakatangi atu ka ki mautolu ke mau kau mai aho ni. Whakamalo lahi atu au pito ka ki mautolu, a ngai kup whekau atu kotoa pē, kai ngalo ai koristutuku, o mawhana e tau whengawe aki e ngahi ahoni. E tau whewhetu utaki aki, mo tau whetokoni aki, ki hako no langa hake, ai api ako koe ni. Pa kou amanaki pe, ke tau awea pe, ai hu ai te wolo, ke ne hanga whakamelei a ngahi mea kotoa pe. Koe whakaosi, kore atu ke mātu a tai whanau, ke hoko atu mo e tau whengawe aki whakataha, ke hono tokanga e kina e tau whanau. O kulahi au pito ri aki ako.
hola he a ko, pia nofo noa ia pe whanau i api. Ko kore atu ke teke mai whanau ki he a ko, he oku monu ia lahi au pito a Takuilau, ma wahe mei kolo, me ngahi taau o taimi, pe au ku whainga maaria e mea hono kotoa pei Takuilau ni. I kai hato e fie mau ia ke lere ki kolo, he ku mau pe mea kotoa he ni. Ko tau whainga maaria e ni, ke tau whenga we aki lerei, mo Kolisi tutuku, mo ngahi kupwhika wa kotoa pe, ke nau tokanga tokonia mai, a tau ngahi whainga au whai. Neongo e ngahi whainga taa, ta mo ngahi pole o e taimi koe ni. Ko le whakamore more atu, ha ngahi to whatongia o kai tuha mo tau mo mo wakai, pia mo whakamore more i anki mau tolu, ko mau lelei taha pena e whakahoko. Tala monu atu, ke tai malolo koe ni whakatawang ke tau mau, ha malolo lelei, pia ke tau hoko foki ko kakai mo ui aunga, ke tau ngahi whamiri siasi mo e whanua. Tua o whātu, malo au pito. Whamalo ki he pura kohono atu ai tau report whakatau ki he uawhe ua tolu. Kore le vai whainga maari koe ni ki he Palestini o e Kolisi tutuku a Tonga ni aholanga maka. Ne whaki atu ai pare o e revolo o e form 1 pia mo e form 2 ka ko e whanau i tahaia o e apiakoni. Malo. Kore atu tau paspas mai tatari. Ai Palestini, e Latu tutuku, ai Kolisi tutuku a Tonga ni malo. Kole ke uwhanga he ngai whakatapu ko kamata ake tau katoanga whakpare ke tau ni. Kai ata mo whine motu ani ke ui atu ak nau tolu, nau lawa i lelei, ai ngahi le soni o le volo fōmuani. Lawa i lelei o e RE, sponsor ia he Takuilau ex-student, mei hoi Angelina Halafihi. Lava ilele ele son Tonga, sponsor pe moia he Takuilau ex-student, me Lapaha Christopher Siakumi. Kataki peko ngahi pale ko ni te uia tu katoa ngahi le soni ulava i he whanau koe ni, sponsor ko toa ia he Takuilau ex-student ni. Lava i lele ele son Tonga, Lapaha Kamilomanu. Lava i lele ele son Tonga, Holonga, Fuilupe Manuhapai. Lava ilele ele son English, Fuamotu Siumevuna. Lava ilele ele son Fika, Hamula Sosefo Ofa. Lava ilele English, me la venga Tonga, Apolonia Tone. Lava ilele English, me Lapaha Melefisi. Lava ilele ele son Fika, mo le son Tonga, me Nukuleka, Seluini Liu. Lava ilele ele son Fika, mo le son Tonga, Fuamotu Stephanie Portele. Lava ilele ele son English, Religion Education, me Lapaha Sena Manuhapai.
Lava ilele lesson English. Lesson Tonga, me longoteme kale sita tolu. Lava ilele English, lesson Tonga, longoteme halalo William Paula. Lava ilele lesson Tonga, music, me kolonga lineni awafi. Lava ilele lesson English, fika me vaini malakai vaitohi. Lava ilele lesson fika, music, English, me Lapaha vai ko Tongatapu. Lava ilele lesson English, Tonga, me Niukokai, Cecilia Lemeki. Lava ilele lesson English. Fika, Tonga, me Lapaha, unaloto haukoloa. Lava ilele English. Fika, Tonga, me Lapaha, meliame mafi. Lava ilele English, religion, education, music, Lapaha mo maufanga Loyola Lolesio. Lava ilele English, religion, education, music, me longoteme, mele fisilose Latu pau. Lava ilele lesson English, religion, education, music, Lapaha whakasalapalo. Lava ilele lesson English, religion, education, science, me vaini fepaki halaifonua. Lava ilele lesson Tonga, religion, education, science, me longoteme Malia kelela tavake. Lava ilele lesson English, Tonga, music, Lapaha te vita pamale. Lava ilele lesson English, fika, sainisi, me nukuleka, akanesto me. Lava ilele lesson English, fika, Tonga, religion, education, me fua motu liliofi now. Lava ilele lesson English, fika, religion, education, science, me veitongo, kaufo vakauta. Lava ilele lesson English, Tonga, religion, education, science, me longoteme, ma ata fifita tavite. Lava ilele lesson English, fika, religion, education, Tonga, sainisi, me feletoa vavau, popua Tongatapu, vai sio Latu.
Lava ilele lesson English. Fika, Religion Education, Tonga, Sainisi, Musiki, me navutoka, suiti, whahaiwalu. Lava ilele lesson English. Fika, Tonga, Religion Education, Science, Music, me Lapaha, Chuanita Kiu. Katoa ki nau tolu koni nau lavai ai ngahi lesson koni na tok osiu ya tu o sponsor ko toa ki nau tolu e Takuilau ex-student. Tu ki mua i hele soni musiki, lava ilele English, Religion Education, Math, Science, me homa utulau takawaha kiola. Koe pale koe ni o sponsor ia e he Takuilau ex-student, whakataha mo ex-student o tahi wawaru noa. Tu ki mua hele son Tonga, tu ki mua hele son Religion Education, lava ilele hele son English, Math, Science, Music, me nukuleka, Rosela Moala. Tu ki mua i hele son English, Math, Science, Religious Education, lava ilele lesson Tonga, Music, me homa, ofa malani. Koe pale fo koe ni sponsor ia e Takuilau ex-student, mo ex-student o tahiwa waunoa, whakataha mo whakamanatu o Stan Paula mahe, mo mea ofa mea moala siswha. Whaalanglangi, ko ngataanga ia e whakapale ai level of form 1. Kataki te uhoko atu aipe ki e whakapale o level of form 2. Ko ki nau tolu en yung nau lava ilelei ai ngahi lesson i hele level of form 2. Ka toa ok nau tolu kon nau lava ile lesson i level of form 2. Sponsor ko toa ia e Takuilau ex-student. Lava ilelei ai lesson Religion Education me nomuka Lapaha tabake hale. Lava ilele ele soni Religion Education, me Lapaha atalua leone. Lava ilele ele son Tonga, me Lapaha Latu halapio. Lava ilele ele son Tonga, me hamula fala viena mafi. Lava ilele ele son Tonga, me haveluliku semis vehekite. Lava ilele ele son Tonga, me Lapaha Kilistina Tonga. Lava ilele ele son Tonga me kolonga sione pulu. Lava ilele ele son Tonga me Lapaha pipiena wakahi.
Lava ilele ele son Tonga, me manuka o tu lei vavau, a di falet falikakala. Lava ilele ele son English, math, me kolovai Lapaha, se laima uhatafe. Lava ilele ele son English, math, me Lapaha, tatakamotonga, panuve, vukalokalo. Lava ilele ele son English, Tonga, lavenga Tonga, kalasia songo imoli. Lava ilele ele son math, Tonga, me tatakamotonga, whakaanau atua kalau. Lava ilele ele son Tonga, English, me fua amotu, me le tusani. Lava ilele ele son Tonga, religious education, me kolonga, mele ungatea vala. Lava ilele ele son English, math, Tonga, me talasiu, ane kailea. Lava ilele ele son English, math, religion education, music, me Lapaha, petuliki moala. Lava ilele ele son English, math, Tonga me kolonga, malia limoni. Lava ilele ele son English, math, religion education, Tonga, me haveluliku, Tonga lele kahapai, feleti lataimua. Lava ilele ele son English, math, Tonga, me Lapaha tatakamotonga, tupou iongi. Lava ilele ele son fika, Tonga, music, me wheretoa vavau, popua Tongatapu, fituta Latu. Lava ilele ele son fika, Tonga, religion, education, me hasini, low pain kata. Lava ilele ele son sainisi, Tonga, religion, education, me Lapaha, Maria Kefu. Lava ilele English, science, religion, education, me lavenga Tonga, Filipa tautua. Lava ilele son English, Tonga, religion, education, me Lapaha, vaini, maha hakamotu. Lava ilele ele son English, Tonga, religious education, me haveluliku, Lapaha, Christina Naufahu. Lava ilele ele son English, Tonga, religion education, me manuka, longomapu vavau anamafi. Lava ilele son fika, Tonga, religion education, music, me longoteme, Maria Vakauta.
Lava i lele lesson English, Math, Science, Tonga, Music, me niu tō ua o whakimuri vehala. Lava i lele lesson Fika, Sainisi, Tonga, Religion Education, English, Music, ki tataka mo Tonga, whangangahu taimani. Lava i lele lesson English, Math, Science, Tonga, Religion Education, Music, me Lapaha so ane sole. Katoa ki nau tolu ko nau tu ok nau lava i lele ngahi lesson ko ni ko sponsor ko toa ia e Takuilau ex-student. Tu ki mua i hele son i Tonga, lava i lele e Fika, Sainisi, Religion Education, Music, me ilongoteme, tanusia po uila. Tu ki mua i hele soni musiki, lava i lele e English, Math, Science, Tonga, Religion Education, me lei mātua, wamau whātumu, Williami, Firisonu u. Tu ki mua i hele soni English, Math, Science, Religion Education, lava i lele i mo le soni Tonga, Music, me Lapaha, Longoteme, Robert Falemaka. Kotoa ngahi le soni ko ni, sponsor kotoa e Takuilau ex-student, whata mo e whakamanatu o Stan Paula Mahe, pia mo tokoni me a moala sisfa. Malo, whakawhalanglangi, ko ngataanga ia e whakapale a le volo fo mua. Malo. Te faz ma ke e ka wifi. Ai abia ko be ko Takuilau.
whamalofo ke Palestini o e ako tutuku a Tonga. Aulanga maka no fua ke atu e ngahi pare ko ia revolo e form 1 pia mo e form 2. Whamalo atu ke kauifi o me fas ko ia matau tolu. Te tau hoko atu lewa ki hono ui atu a e ngahi pare o ki nau tolu ko nau ikuna i e revolo o e form 3. Pe ko e revolo e form tolu. Pe ko kore ki he taine tapo ou, Sista Maria Simeone, me he kautaha Sisters of Mercy, ke ne fuaki mua e ngahi pare koe ni. Peka hiria e hoko atu ai pē ki he revolo e form 4. Peka kukore rewa ke vika seni are, luto viko o finau, ke ne fuaki ange e ngahi pare o e revolo e form 4. Malo hawito. Ko ki nau tolu eni, ko nau lawa i le lei e ngai le soni ki le volo e form tolu, wa whewa tolu. Lawa i le lei e le soni English, Lapaha, tataka motonga, laukau, kautai. Ko ngā hipale ko ni o whaaki a makatuunga i anga le lei a Takuilau ex-students. Lawa i le lei whoki mo le soni English ai pē ki Lapaha, mele tu kaunga ki langi tau fasili. Lawai lele e pe lesson English, ha sini, whono ki moana filo. Lawai lele e lesson i Tonga, ki wha motu, ki a pāsimi a ngai. Lawai lele e pe e lesson i Tonga, ki la venga Tonga, ki a semisi havea. Lawai lele e pe mo le soni Tonga, ki la venga Tonga, ki a sokopeti ko wheloa. Lawai lele e pe foke le son Tonga, ki niu tō ua, ki a tō masi mawhileo. Te lawai lele pe mo le soni Tonga, ki Lapaha le matu a wawau ki a kaufo o mahe. Lawai lele e pe le son Tonga ki Lapaha i pe ki a Nikola Maka. Lawai e pe mo le son Tonga ki Lapaha Rosemary Manu. Te lawai lele e pe foki mo le son Tonga ki hoi ki a tāwite paini. Te lawai pe e le son Tonga ki Lapaha ki a whasopesia papa. Lawai e pe foki le son Tonga ki tataka motonga ki a meleane tau whalele. Te lawa i e pe foki mo le son Tonga ki fua motu ke Christopher Tonga. Lawa i e pe mo le son Tonga ki Kolonga ki a Tolini vai ki mo unga. Lawa i e pe foki mo le son i Tonga ki hamula ki a te vita paea. Lava i le son computer ki vai ni ki a ofa longopoa. Lava i le leifo ki me le sonifika ki Lapaha
kia alatini ma umalanga. Lava ilele le soni industrial arts ki hoi kia siale lupeni mailangi. Lava ilele religious education ki longoteme kia malia laui. Lava ilele pe fokia religious education ki longoteme pe kia meliame Latu. Lava ileleia industrial arts, ki talasiu, ki te evita finau. Te lava ileleia pe foki le son industrial arts, ki ta takamotonga, ki sione ta aufa. Lava ileleia pe foki mo intasi, le son industrial arts, ki ta takamotonga ipe, ki alata vatuvei. Lava ileleia le soni English, mo Tonga, ki tataka mo Tonga, havelu kia malia tō tau. Lava ileleia pe foki English, mo Tonga, ki fotuhaa kia Nancy Natasha Marie Vaisima. Lava ilelei ai le soni English, mo mathematics, ki tataka motonga kia sepi filisonuu. Lava ilelei le soni English, mo Tonga, ki nukuleka kia Apolosi liu. Lava ileleia le son Tonga mo geography ki holonga kia etna filihia. Lava ileleia le son Tonga mo industrial arts ki Lapaha kia supileo lanumata. Lava ilelei pe foki le soni Tonga mo industrial arts ki Lapaha kia taulango waka ponitini. Lava ilelei le soni Tonga mo geography ki Lapaha mo Fatumu kia Elisabeta Sole. Lava ileleia le soni mathematics, mo religious education, ki Haasini, ki Amelia Finau. Lava ileleia religious education, peheke industrial arts, ki Lapaha mo Veitongo, ki a Petuliki Vakauta. Lava ileleia le soni history and geography, ki Fatumu, ki a Amaile Setefano. Lava ileleia le soni English, Tonga, mathematics, ki Kolonga, ki a Leilani Viola. Lava ileleia le soni English, Tonga, mo industrial arts, ki Lapaha, ki a Simeone Fifita.
Lavai lelea lesson English, Mathematics, Accounting, ki tu anuku wawau, Lapaha, kia sela paseka. Lavai lelea lesson English, Tonga, Mathematics, ki Lapaha, kia mele fatai. Lavai lelea lesson English, Accounting, Economics, ki tataka mo Tonga, kia mele fehoko. Lavai lelea lesson Tonga, Mathematics, mo Geography, ki Lapaha, kia hepisipa vea tupu. Lavai lelea lesson English, Tonga, Accounting, Science, ki Lapaha pe amo houma, kia apirana kawa e fiafi. Lavai lelea lesson English, Tonga, Geography, Mathematics, ki Lapaha, kia anamanu powono. Lavai lelea lesson English, Tonga, Religious Education, Agriculture, ki kolonga uihaha apai, ki alea mawai he lotu naniseni. Lavai lelea lesson English, Mathematics, Science, Economics, ki hasini pe amo houma kia ofa malani. Lavai lelea lesson English, Tonga, History and Geography, ki Lapaha pe amo maufanga kia atela lolesio. Lavai lelea lesson English, Computer, Religious Education, mo Geography, ki longoteme kia Victoria Anasi. Lavai lelea lesson English, Mathematics, Science, Industrial Arts, ki Lapaha kia Sebastiano Fagaua. Lavai lelea lesson English, Religious Education, Accounting, Science, ki Lapaha pe amo nagolo kia Paula Atonio Atuaki. Lavai lelea Religious Education, History, Geography, Tonga, ki tataka mo Tonga kia Mary Jane Vola. Lavai lelea lesson English, Computer, Religious Education, Science, Economics, ki Folaha pe amo Lapaha kia Talita Kiumi Kiu. Lavai lelea lesson English, Computer, Mathematics, Agriculture, Science, ki Lapaha pe amo tataka mo Tonga kia mau malanga. Lavai lelea lesson English, Tonga, Computer, Religious Education, Science,
Mo economics, ki hasini, ki a hulita kata. Lavai leleia lesson English, Tonga, religious education, history, geography, mo science, ki hasini, ki a paea alofaki. Pea koe tō ki mua ki he le soni industrial arts ke le volotolu e wafe ua tolu, o avea ki kolonga ki a Simeone Alofaki. Koe pale ko ni whakia ianga lelei ai Takuilau ex-students. Koe tōki mua he le soni accounting, ke le volo form tolu, wafe wa tolu, ave ki kolonga ki a Simeone, katakwa mole mole. Ave ki homa, pea mo Lapaha, ki a Emma Aisea. Whake pe pale ko ni, tunga ianga lelei a Takuilau ex-students. Koe tōki mua ke le soni history, geography, pea ne toi lavai le lei foki a le soni English, religious education, mo science. Ave ki Lapaha pea mo makaunga ki a Hawati Piukana. Whaki e pe pale ko ni tunga anga lelei e Takuilau ex-students. Pea koe tōki mua i a le soni English, Tonga, computer, mathematics, religious education, science and economics. O whakia ki homa pe Morambi ki a Trina Latu Mafi Malani. Whake pale ko ni tunga ianga lelei a Takuilau students, whakamanato o stan Paula Mahe, ka pehe ki he familio moala sisfa. Ko lava ia ai whakpale o le volotolu. Malo au pito. Ko kole pe ke tau hoko atu ai pe, ke whaki pale. Whamalo atu. Whamalo atu ki a sista Maria Simeone, si o mea mai ke whaki ai pale le volotolu. Ko le te pe ke tau hoko atu ki he whakpale level 4, pe ko fie kole heni ki he vika seniale, pa te le luto viko whinau, ke kata ki o mea mai o whaki atu ai pale. Lavai lelei e le soni English, ki tala siu ki a ilaisane tua. Ko katoa ngai pale koe ni, whaki a e Takuilau ex-students. Lavai lelei e le soni science, ki tala siu ki a vika felemi. Lavai lelei e le soni industrial arts, ki ta takamotonga ki a siale koka. Lavai lelei e le soni religious education, ki whaamotu, ki soane hafoka. Te lavai lelei e pe foki, le soni religious education, manuka, homa Tongatapu, ki na le soni mafi. Te lavai lelei e pe foke le soni religious education, ki Lapaha, ki a Kataula Whatawhehi.
Lava ilele ia pe foke lesoni religious education ki Lapaha pe mo ui haapai ki a pilimilose malupo. Lava ilele ia lesoni religious education ia pe ki Hasini ki a Filipe ve atupu. Te lava ilele ia pe foki mo religious education ki Lapaha na vutoka ki a Onita Fisi. Lava ilele ia pe religious education ki Lapaha ipe Makalita Moala. Ko toenga ko niko ki nau tolu te ui atu pe hoko hoko, ki nau tolu nau lava ilelea religious education. Ki talasiu, ki a esileli tu i tavuki. Ki Lapaha, iwa whakaua. Lapaha ipe siupeli kupu. Lapaha pilisita powono. Fuamotu sione hafoka. Fatumu malia fonua. Lava ileleo leson Tonga ki Niukokai pa telesio mafileo. Lava ileleo leson religious education mo Tonga ki Lapaha pe mo talasiu faleteisi ve atupu. Lava ilele ia pe religious education mo Tonga ki nukuleka manuka ki a ofa liu. Te lava ilele ia pe foke religious education pe mo Tonga ki kolonga ki a vai moana a hoafi. Lava ilele ia pe foke religious education mo Tonga ki whātumu pe mo vai ni Noel now. Lava ilele ia religious education industrial arts ki Lapaha pe mo ui haapai tanuhala malupo. Lava ilele ia lesoni science pe mo Tonga ki manuka pe mo homa ewa ki a paea mafi. Lava ilele ia lesoni religious education mo industrial arts ki have luliku ki nau manuka la taimua. Lava ilele ia lesoni English. Pe mo industrial arts ki Lapaha ki a Kilifi la valu. Lava ilele ia lesoni English religious education mo sioka lafi ki navutoka pe mo te fisi vavau ki a Selina Kaivelata. Lava ilele ia lesoni religious education, science, industrial arts, ki Lapaha pe mo homa Tongatapu ki a Malakai Malani. Lava ilele ia lesoni English, Tonga, industrial arts,
ki Lapaha pe mo tataka mo Tonga ki a lolesio whakaua. Lavai lelea lesoni English, computer, pe mo sio kalafi ki Lapaha pe mo whaatumu ki a tenisia sole. Lavai lelea lesoni English, religious education pe mo science, ki tataka mo Tonga ki a anaise holamei Tonga. Lavai lelea lesoni religious education, Tonga, industrial arts, ki alaki pe mo Lapaha ki a atonio atu aki. Lavai lelea lesoni English, science, Tonga, ki holonga ki a nora finau. Lavai lelea lesoni science, Tonga, industrial arts, ki Lapaha pe mo tataka mo Tonga ki a sitani kefu. Lavai lelea lesoni science, Tonga, geography, haveluliku ki a opeti naufahu. Lavai lelea lesoni English, science, Tonga, maths, ki holonga ki a lupe tui. Lavai lelea lesoni English, science, maths, economics, ki Lapaha pe mo folaha ki a Tatiana Moataane. Lavai lelea lesoni English, science, Tonga, computer, ki ha sini pe mo niu toa, ki a via tololose paea. Lavai lelea lesoni English, science, Tonga, maths, ki Lapaha ki a beauty Tonga. Lavai lelea lesoni English, religious education, science, geography, pe mo history, ki longo teme ki a laukau po uhila. Lavai lelea lesoni English, religious education, science, Tonga, home economics, ki Lapaha pe mo haatou haapai ki a lavinia whanawhehi. Lavai lelea lesoni English, religious education, science, Tonga, home economics, ki Lapaha ki a kotilia tuivailala. Lavai lesoni English, religious education, science, Tonga, industrial arts, haveluliku pe mo haatou haapai, sakalia naufahu. Lavai lelea lesoni English, religious education, science, Tonga, agriculture, ki holonga pe mo tafahi ni watoputapu ki a kaufo o tauwaka. Lavai lelea lesoni English, religious education, science, Tonga, history, and geography, ki Lapaha pe mo ni watoputapu ki a katini via manu. Lavai lelea lesoni English, religious education, science, Tonga, geography, and history, ki longo teme ki a choi ki utau. Lavai lelea lesoni English, religious education, science, Tonga, computer, mo history,
ki longo teme ai pe kia Malia Olosoni. Lavailelea lesson in English, religious education, science, Tonga, economics, pe mo computer, ki Lapaha pe mo homa Tongatapu kia Kateri Kautai. Lavailelea lesson in English, science, Tonga, maths, accounting, computer, ki Lapaha kia Anaseini Powono. Lavailelea lesson in English, religious education, science, Tonga, mathematics, economics, mo accounting, ki Haasini, ki Jennifer Ainuu. Te tau hoko atu lewa ki he kau tuu ki mua, whakafoi lesoni ki he levola form wha ki he wafe watolu. Koe tuu ki mua ki he lesoni of religious education. Te lawai lelei foki pe mo English, science, Tonga, geography, history, ki longo teme, whalewai wawau, ki listala a nasi. Foaki ai pale koni tunga anga lelei a Takuilau students a ta hiva walu. Toki mua i home economics, pe te lawai lelei a lesson English, religious education, science, Tonga, computer, ki tataka mo Tonga kia hota ia tau whalele. Foaki pe mo pale koni tunga anga lelei a Takuilau students. Toki mua i lesoni accounting, te lawai lelei foki a English, religious education, Tonga, maths, economics. Ki Lapaha mo unga one haapai kia inoke whalekaono. Foaki e pe pale koni tunga i hanga lelei a Takuilau ex-students. Ko toki mua ki lesoni economics, pea ne toi lawai lelei foki a English, religious education, science, Tonga, computer. Ki Lapaha pea mo nukuleka ki Sarah Coronation o hau tupou. Foaki e pe pale koni tunga i hanga lelei a Takuilau ex-students. Ko e toki mua i he economics. Ka pehe ki RE, religious education. Te lawai lelei foki English, science, computer, pe mo Tonga. O foaki ki Haasini pe mo nukunuku ki a Melaia whaleta. Foaki e pe ai pale koni tuunga i anga lelei a Takuilau ex-students. Te toki mua i he religious education. Te lawai lelei e pe foki English, science, Tonga, maths, computer, accounting. Ki vai ni pe mo mo unga one haapai ki a sangata longopoa. Foaki e pe pale koni tunga anga lelei a Takuilau ex-students o taha hiva walu. Toki mua i industrial arts. Pene te lawai lelei foki a English, religious education, science, Tonga, maths, computer. Ki homa pe mo utulau ki a Sanualio Kiola. Foaki e pe mo e pale koni tunga anga lelei a Takuilau ex-students. Toki mua ki a lesoni science, computer, mo agriculture, te lawai lelei foki pe mo Ingilisi, religious education, Tonga, mo maths, ki manuka pe mo utulei wawau, se misi puanani whalekakala. Foaki e pale koni e Takuilau ex-students, pe mo whakamanatu o stani Paula mahe. Ko toki mua ki a English, maths, science, Tonga, geography, history. Te lawai lelei mo religious education. Ki Lapaha pe mo longo teme Caroline Falemaka. Foaki e pe pale koni tunga anga lelei a Takuilau students, familia amo ne waka uta, ka pehe ki a moala sisfa.
E ke piko po, ko lava lele ia e whakpale o le volfa ke wafe ua tolu. Whamaloat ke vika senyale i hono whake ato e pale o le volfa. Ka tak matanga ka tau te awa foi pas makehe ma e le vol tolu mo e wha. Ome ma ke waro fitu koe ni ma FMA, pepe foki ke live stream a Broadcom FM Broadcasting me korista Takuilau me Niukokai i Lapaha. Te hoka tueni ke pas makehe hono ua ai ka wifi a Kolisi. Whamalo atu ke kauiwhi ono o me whaskoe a matau tolu. Te tau hoko atu rewa ke onoi atu. O e ngahi pare o e revolo ki olungang a e Kolisi pe ko e revolo ia o e form ni ma. Te kore ki he toni pure ako patere Williami ki ola. Ne whahoko atu onoi atu ai kautuki mu. Me kau ikuna. O e revolo koe ni. Pako whakawhi ia ia e tareki tāko. Sane wahe. Ke ne whakeange ngahi pare koe ni. Pekahiri a. Te tau hoko atu ai peke ngahi special price. Ai api ako. Te whakawhi i rewa. Ai sea. O e poate whare i ai ako. O e pātere tau i palo ki alo re siola kai ke ne whakea ngahi pare koe ni. Pekahiri a te tau hoko atu rewa ke revolo e whomono. Ai whakawhi i rewa, ai eiki minister, Honorable 17 tau moua, ke ne whake ai pare, o ki nau tolu ko nau ikuna i revolo e whomono, malo apito. Ko ki nau tolu na lava i lei, ngai le soni, o e wafe ua tolu. Ana lava i lei katoa bea e le soni whakalotu, pea sponsor katoa ki nau tolu, e Takuilau ex-students. Lapaha, mele tolu. Fua motu, elitisi tuifua.
Le son whakalotu ai be ki Lapaha o te lia pailate. Le son whakalotu ki holonga Tongatapu pae a limoni. La vai le be le son whakalotu ki Lapaha ke erisiva kautai. La vai le be le son whakalotu ki Lapaha maufanga loresio. La vai le son whakalotu ki vai ni siope afu. Le son whakalotu ai be ki alaki maufanga Teresa Manuatu. La vai le son whakalotu ki Hasini Maria no Whakfolau. Ki te son whakalotu ai be ki Longoteme Adelaide Tolu. Le son whakalotu ai be ki Hasini Christy Talanoa. La vai le be le son whakalotu ki Lapaha Tongatapu Teki Tauwaka. La vai le be mo le son whakalotu ki te Takamotonga Crystal Holamei Tonga. Le son whakalotu ai be holonga Takamotonga Soeli Ilaiu. Le son whakalotu ki te Takamotonga ki Keila Matakaiongo. E mala e be le son whakalotu ki Lapaha te Takamotonga Sanipoe Mua Mohoreva. I le son whakalotu ai be ki Lapaha te wila manu abai. Tonga moyanga whakawhanua i Lapaha fusi sereti. I he le soni Inglisi i Lapaha hafoka leha. Tonga moyanga whakawhanua le soni whakalotu i Lapaha silipa tui vailala. Tonga moyanga whakawhanua le mo le soni whakalotu ki Nukureka se misi akawola. Tonga moyanga whakawhanua le soni whakalotu ai be i Lapaha Veronica Pani. Tonga moyanga whakawhanua le soni whakalotu i Houma Hasini Mele Alofaki. English mo le soni whakalotu i Lapaha Maria Tupouata. La vai le ai be le soni Tonga moyanga whakawhanua le soni whakalotu i Kolonga i Makulata Langi. Le soni English ma whakalotu Takamotonga Alipate Vakaloa. Le son whakalotu ai be mo fika Fuamotu ke Evelingi Hafoka. Le son whakalotu ai be pe mo le son English ki Lapaha Tongatapu Suliana Palanite. Le son whakalotu lea Tonga moyanga whakawhanua lea whakatonga
Aweki longo teme kia Maria Anasi. Lawai lelea e fika, historia, e mo lea whakatonga, i haveruriku, Sesalina Pulu. Lawai lelea le soni English, tonga meanga whakawhanua, e me le soni whalotu, halalo, tuvalu, Lapaha, Maria Katea. Lawai lelea le soni English, le soni whakalotu, sioka alafi, vaini, makiteri, kavaliku. Le soni whalotu, le soni English, le mo historia, Lapaha, meleane pahia. Lawai lelea le soni fika, tonga meanga whakawhanua, le soni whakalotu, pa me sioka alafi, i whātumu, Finau Leone. Lawai lelei a le soni English, fika, lea whakatonga pa moe, le soni whakalotu, haveruriku, Lidia Pulu. Lawai lelei a le soni whakalotu, tonga meanga whakawhanua, le soni Industrial Arts, talafo ou, New Doua, Nawhetalai Fungawai. Lawai lelei, a le soni English, fika, lea whakatonga mo, tonga mo anga whakawhanua, le soni whakalotu, tatanga mo tonga, Sinai Moataane. Lawai lelei le soni fika, accounting, lea whakatonga, tonga mo anga whakawhanua, mo le soni whakalotu, Lapaha, Houma, Niua Fo'ou, Tupou Malani. Lawai lelei le soni English, lea whakatonga, tonga mo anga whakawhanua, le soni whakalotu mo historia, Hasini e ua, Homa Tongatapu, whahiwa tonga. Lawai lelei le soni English, Chinese, lea whakatonga, tonga whakawhanua mo le soni whakalotu, i Lapaha, Pute Tātola. Lawai lelei le soni English, Chinese, tonga meanga whakawhanua, le soni whakalotu pa mo accounting, ki Lapaha, Ofeina Sopi. Lawai lelei le soni English, Chinese, fika, tonga meanga whakawhanua, le soni whakalotu pa mo economics, Houma Utulau, Salesi Kiola. Lawai lelei le soni English, Chinese, lea whakatonga, tonga whakawhanua, le soni whakalotu mo economics, maufanga awha whetapa mafi. Lawai lelei le soni English, lea whakatonga, tonga whakawhanua, le soni whakalotu mo computer, mo biology, Lapaha, Jessica Manuva. Lawai lelei le soni English, Chinese, fika, lea whakatonga, tonga whakawhanua, le soni whakalotu, economics, mo accounting, ki Lapaha, ki Teresia Tautai. Kau tu ki mua le vaini ngahi le soni. I le soni Industrial Arts. Lawai lelei pa mo tonga me anga whakawhanua, pa mo le soni whakalotu. Ki whaamotu, lawenga tonga, Novena Kolo, Lusitania, Tau Katelata. Tu ki mua le soni Home Economics. Lawai lelei pa mo le whakatonga. Ma tonga me anga whakawhanua, mo le soni whakalotu, awe ki kolonga ki a tupou ahawafi. I le soni o historia, ke tu ki muai. Lawai lelei foki pa me le soni o English, religion, ma siokalafi, awe ki Lapaha, Emilio, Wakauta.
Ko e o pare ko ni nei. Fua ki e Takuilau ex-students, e mo Sister Maria, Simeone, e mo Mercy Sisters. I tuki mua le soni agriculture, lawai le soni English, sainisi mo le whakatonga. Tonga nga whafonua, lawai le whakma mo le soni whalotu. Ki Lapaha, tu i fua kefu. Fua ke sponsor ko ni, Cecilia Hausia, ex-students. I le son tuki mua i le soni biology, pe mo lea whakatonga. Lawai le soni English, fika. Le soni whakalotu, pa mo agriculture, awegi Lapaha, e Samsoni Pone. Fua ke pare ko ni ang le Takuilau ex-students, pa mo tokita a mone wakauta. Ko tuki mua e le soni fika, lawai le ya English, Chinese, le soni whakalotu, tonga whakafonua, accounting, pa mo ekonomika, ki Lapaha, ka Caroline hakau motu. Tuki mua, i le soni o computer, le soni o tonga mo nga whakafonua. Lawai le ipa mo le soni English, le whakatonga, Chinese, le soni whakalotu pa mo agriculture, aweki tungua hawhewa vaini Maria Lui. Tuki mua i le soni ekonomika, lawai le leiba mo English, Chinese, fika, le soni whakalotu, le whakatonga, tonga nga whakafonua mo accountingi, awea ki Lapaha, ki a Salote Lanumata. Tuki mua i le soni o Chinese, pe mo accountingi, lawai le leiba mo English, fika, le soni whakalotu, le whakatonga, tonga nga whafonua mo ekonomika, aweki Lapaha, ki a Lesieli, hakau motu. Pā ke pare ko ni Takuilau ex-students, ka mo whakamanatu o Stan Paulo Mahe. Koe tūki mua i le soni o English, le soni whakalotu, le soni o sio kālafi, lawai le leima mo Chinese, fika, biology, lea whakatonga mo tonga nga whakafonua, awea ki Lapaha, ki a Jasmine Wharemaka. Fua ke pare ko ni Takuilau ex-students, pe mo moala sisiwha. O fua ki foki, ai ma scholarship. Fua ki ai estia whakaua, ko whakamanatu ono tonga ane, ko Sebastiano whakaua. O te fua ke be moia, ki Lapaha, ki a Jasmine Wharemaka. Whamalo atu tare ki tāko, fua ke pare koe ai form ni ma. Whakawhia atu e sea e poate, kataka nge mua, ikbe mua ke, fua ke nge mua, ai pare ke special prices. Koe kotoa ngahi pare koe ni, sponsor i he Takuilau ex-students. Koe pare ni koe pare ke ngahi special prizes, ka wea e sipoti, i he mara e koe atelita, ki fua motu, so ane hafoka. Tataka motonga, ki alatini, maumalanga.
Mateme, kia Viliami, halai whanua. Whātumu, kia Amaile Setefano. I Lapaha, hafoka leha. I Lapaha i be, kia Padre Sio Whalemaka. I he malayo soka, Folaha, Niua, Vise Sio Tolu. Lapaha, kia Sosaia Palanite. Navutoka, kia Luciane Manumua. Gilongateme, Lauka Upo Uhila. E malayo net polo, Fuaga Special Prize, Longateme, kia Maria Tavake. Hasini, Jennifer Ainuu. Kadang motonga, Sinai Muataane. E malayo net polo ai begi Haveruliku, Nanasi Tongaman. Ia e mai special prize. I toko taha kone toko huu mai ko osa e miti ia, osa mo te mtolo. Ako whenga maalohi lo ki ako pia motua. Fuagia ki maufanga, Lapaha, Tanya Koka. Le vola e beo e form fa, ke malai koe Englisi, mo tong RE, Chinese, mo fik. Ke malo heki niu tō ua, tonga leka hapai, ofa ki manono fi nao. Kua kebe mo ine Takuilau Students. E hala beba mo e pare, ke head girl, ka mo head boy. Ko head girl Takuilau ke he wafe watolu. Ke Lapaha, Niua Tongatapu, Violet Fatima Palanite. Ko head boy Takuilau. E wafe watolu, Lapaha, angaha ewa, soane lavelua. Nak sponsor ia, Takuilau Students, whakamana to e be, Stan Paula. Whamalo atu e, sia e poate, no fuake ngai pare special prizes. Kore dai bege ka wifi. O li da dogi do. Molo tanga mea maki walo fitu poini maa pe maa wataha pe mai live stream e broadcasting me Niukokai. Programa whakpare e Kolisi Takuilau ua noa ua tolu. Kadak be mo ke mea mai. Ke whaka ngalewa ngai pare, ke form 1, le volo e form 1. Koe kao sponsor. No sponsor e pare ke le volo e form 1, me Takuilau Students.
Ko kina tolu eni, na lavai lei. Anga le son, ke wafe wa tolu, i le volo e fomono. I le soni whakalotu, a veki la venga Tonga, Tongatapu, lo pati songo i mori. Le soni o Tonga moyanga whakawhanua, ki navu toka, ke leni kakala. Lawai le ebe mo le soni o Tonga moyanga whakawhanua, ki navu toka, ya opualani piu. Lawai le mo le soni goi a Tonga moyanga whakawhanua ki folaha, ki a vise si o tolu. Lawai le soni o Tonga moyanga whakawhanua, ki longa teme, Lapaha, mone ata tolu. Lawai le soni whakalotu, ki vaini, ki Serena, Titsperna. Lawai le soni whakalotu, ki Kolonga, Ouau, Isabela, Mohulamu. Lawai le soni whakalotu, aveki Lapaha, Matahau, Maria Hehea, Soakai. Lawai le soni whakalotu, mo lea whakatonga, aveki Kolonga, kia Isileli, Talia. Lawai le soni whakalotu, mo lea whakatonga, ki Hasini, Taanga Ewa, sia mo ui, Tonga. Lawai le soni, Tonga moyanga whakawhanua, lea whakatonga, ki Lapaha, kia Sione, kawai fiafi. Lawai le soni Tonga ngā whakawhanua, pe mo lea whakatonga, kia Moala, Manu. Lawai le soni Tonga moyanga whakawhanua, pe mo lea whakatonga, ki la venga Tonga, musie talakai. Lawai le soni Tonga ngā whakawhanua, pe mo lea whakatonga, ki Lapaha, ki Ailini Varikoula. Lawai le soni Tonga ngā whakawhanua, pe mo lea whakatonga, aveki Hasini, ki a Mele Veatupu. Lawai le soni Tonga ngā whakawhanua, pe mo lea whakatonga, ki Holonga, Tongatapu, apikotoa Limoni. Lawai le soni whakalotu, lea whakatonga, Tonga moyanga whakawhanua, ki Lapaha tataka mo Tonga, Olivina Whangumpo. Lawai le soni whakalotu, Tonga moyanga whakawhanua, pe mo lea whakatonga, ki Tuanuku, Tawawawau, Manusiu, Vaia. Lawai le soni whakalotu, lea whakatonga mo Tonga ngā whakawhanua, ki Houma Tongatapu, Longo Mapu Wawau, Mariana, Malani. Lawai le soni history, le soni whakalotu, lea whakatonga, Tonga ngā whakawhanua, kia Manusiu Hakalo. Lawai le soni sio kalafi, Tonga moyanga whakawhanua, lea whakatonga, mo le soni whakalotu, ki Holonga, Houma Tongatapu, Enfila, Filimoi atu. Lawai le soni economics, lea whakatonga, Tonga moyanga whakawhanua, le soni whakalotu, ki Lapaha, Houma Tongatapu, Williami, Malani. Lawai le soni economic, le soni teki, lea whakatonga,
tonga mo anga whakawhanua mo le soni whakalotu, ki Lapaha, Malapo, Melesili. Ka tūki mua le vaeni he ngāhi le soni. E tūki mua he le soni o history pe me sio kālafi. O awea ki Lapaha, angaha ewa, Maria, Labelua. Ko e tūki mua he le soni economic. La vale le pe me le soni ko e teki, pe me le soni whakalotu. Awegi houma Tongatapu longa mapu vavau fefa aki malani. Ko tūki mua i le soni o teki ke food technology la vale leba mo le whakatonga tonga me ngā whakawhanua. Awegi alaki mau whanga Tongatapu whororingi manu atu. Ko tūki mua le soni o economic. La vale le whakatonga pa mo le soni whakalotu. Awegi Lapaha tataka motonga kia meriame katoa. Ko e tūki mua le soni o computer. La vale le pa mo le soni economics. Le whakatonga pa mo le soni whakalotu. Awegi folaha kia Elisabeta Lute Pahulu. Tūki mua i le soni o biology. La vale le pe mo e tonga me ngā whakawhanua. Le whakatonga pe mo le soni whakalotu. A veia ki veitongo, Lapaha, tausi aola wakauta. Tūki mua i le soni o le whakatonga pe mo e tonga me ngā whakawhanua. La vale le pe mo ekonomika, pe mo le soni whakalotu. A veki Lapaha. Ki e tui tui fifita. Tūki mua i le soni o teki, o Carmen's Construction. La vai le leiba me le soni o Inglisi, computer, tonga me ngā whakawhanua. La vai le soni whakalotu me historia. A veki Lapaha, ki a Helen Loloa. Tūki mua i le soni o whika, tūki mua i le soni o chemistry. La vai leiba mo biology, le whakatonga pe moe. Le soni whakalotu, aveia ki longateme, whenetoa papau, holonga, kia Maria Pelenadita Kiutau. Whaki ene a lea Takuilau students, whakamanato Stan Paula. Ko tūki mua i le soni koe a English, accounting. Te lawa i le leibe a mo le soni whakalotu, le whakatonga, tonga me ngā whakawhanua. Ko le soni o teki mo economics, i Lapaha, tataka motonga. Ko nai ho lewa fukofuka. Sponsare Takuilau students, te moala sisiwha. E tūki mua i le soni, RE, e le soni whakalotu, le soni agriculture, pa mo e teki, ki he woods, te whaki whoki mo skola sipi koe ni, wa skola sipi koe ni whaki e Francis, te mo ilai miana, Augustino, o whaki e tau kotoa be. Te lawa i le lea e whoki pa mo i le soni e seo kālafi, tonga me ngā whakawhanua, pa mo i lea whakatonga, o awe ki niwa Tongatapu, holonga Tongatapu, te vita tau waka. Whamaro atu e ki minister, si whakanga e pāre koe whōmua. Kora li ke kau wifi, e tuku mai mua tau ki whakamokomoko.
I felt a knife in my hand, and she laughed no more. My, Delilah. Why, Delilah? Oh, before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. I felt a knife in my hand, and she laughed no more. My, Delilah. Why, Delilah? So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Whamalo atu ki e kau i whi, no omi e whasiko ia mātau tolu. E rau hoko atu rewa, ki ono ui atu e ngai pare, o e re volo malunga taha o e Kolisi ka koe form fitu. Ka kou kore ai, whawhi i atu a e whitu una, ka koe whawhalang langi o e aho. E piko pō, Aminan, soane patita paini kātinari mafi. Ke hiki mua, ka ke whaki ange ngahi pare koini o kautu ki mua. O e revolo koini, pako kore ki e tohon pure ako, ke ne whahoko atu, o nui atu e ngahi pare koini. Whataha bea mo e good contact ai Kolisi, malo awit. Mahalo abit. Ko kina atole vaeni na ulawa lei, anga le son. Form 7 wafe watolu, Takuilau College. Lava le son o Tonga mo anga whakafonua, i Lapaha, Tongatapu, anga eua, soane la velua. Sponsor Takuilau ex-students. Yung ole son tongalo oua, lava le ia, avegi haasini, kia peata, sefonaa, sponsor moni Takuilau ex-students. Lava le son yo English, pea mo e tonga mo anga whakafonua, i Lapaha, vaini, e fisi iahi, hakau motu. Lava le son yo English, pamayong ole son tonga, avea ki Lapaha, haasini, vaini, seluvaia, fase. Kavale le son ni English, computer pa mo tourism, avea ki Lapaha, kia tautala sili. Yang alele ay Takuilau ex-students. Lavale le son ni tourism, Tonga me nga whafonua pa mo le son ni historia. Avea ki Lapaha. Lavenga Tonga, kia soana, vaiatangi tau. Fuaki koe ni, ang alele at Takuilau ex-students. Lavale le son ni English, pa meongo le son Tonga. Avea ki alaki, maufanga, taise, manuatu.
Ia ngā lelei ai be ai Takuilau experience. Lava lelei o le soni English. Lava lelei ba le soni whakalotu ba maongo le soni tonga. Aveki nukuleka. Ke Maria Feleunga Moala. Ia ngā lelei ai be ai Takuilau experience. Lava lelei o le soni English. Ongo le soni tonga pa le soni ekonomika. Aveki holonga niwa Tongatapu, Sofia Tauwaka. Ia ngā lelei ai Takuilau experience. Lava lelei o le soni English. Le soni o tourism. Pa me ongo le soni tonga. Ki manuka Tongatapu, longomapu vavau, vaiola mafi. Lava lelei le soni English, le soni whakalotu, tourism, pa maiongo le soni tonga, ki Lapaha, ki Vistasio Kiu. Ia ngā lelei o Takuilau experience. Lava lelei le soni English, le soni o whakalotu, le soni tourism, computer, tonga mea ngā whakawhanua, awe ki Lapaha tataka mo tonga, ki a Eva Mua mohoreva. Lava lelei le soni English, le soni tourism, pa meongo tonga, le soni whakalotu, awe ki longodeme ki a Grace Whaletau. Lava lelei le soni English, le soni whakalot, ongo le soni tonga, tourism, me computer, awe ki Lapaha, Tongatapu, niwa Tongatapu, Violeti, Palanite. Sponsor e moia e Takuilau experience. Lava lelei le soni English, tonga mea ngā whakawhanua, tourism, siokalafi, historia pa me computer, ki Lapaha, kia Surirai tangata iroa. Surirai tangata iroa. Ia ngā lelei bea e Takuilau experience. Lava lelei le soni Inglisi, le soni siokalafi, historia pa meongo tonga, le soni tourism, ki Lapaha, holonga, pepetua, tangitau. Sponsor e bea Takuilau experience. Lava lelei le soni Inglisi, le soni accountingi pa me ekonomika, aweki longo mapu, Lapaha Tongatapu, so saia, halafo ou, Palaniti. Ia ngā lelei ai be ai Takuilau experience. E tūki mua lewa hi English, pa mele soni whakalotu. Lava lelei pa mai tourism, pa mai computer. Sponsor ai o whakamanatu o Father Mikaele Mateo. Sponsor he Takuilau experience pe moala sisfa. O ko ave ia ki Longoteme, Vaini, Maria, Emily, Halai Whanua. Ko e tūki mua i he le soni accountingi. Lava lelei pa mo le soni English, economics, mo yongo le soni tonga. O whaakia ni hanga lelei e Takuilau experience. O whaakia ki Vaini, Folaha, Longoteme, Maria, Petilisa, po uhira. Ko tūki mua i le soni o economics. Lava lelei pa mo English, siokalafi. Le soni computer pa mo tourism. O ave ia ki fua motu, haasini, ki a halamehi whakatene. Sponsor he Takuilau experience. Ko e tūki mua i le soni agriculture, tūki mua i le soni biology, lava le soni English, tourism, pa mo lea whakatonga,
O sponsor ene a mone waka pe mo Cecilia Hausia. O kufuakia ki Lapaha ki a Pilima Sili. Tuki mua i le sonio historia. Lava le sonio English. Sio kalafi ma tourism pa meongo le son Tonga. O aveki Lapaha tataka mo Tonga ya manu vatuvei. Sponsor he Takuilau ex-students. Ko le sonio calculus tuki mua ai. Te lava le pa le son English. Accounting mo ekonomika. Le sonio tourism pa mo le whakatonga. O aveia ki Lapaha o tui wawau ki a Maria Teresia Wakauta. Sponsor ai e Takuilau ex-students. Tuki mua i le sonio chemistry. Lava le biology. Le sonio siokalafi. Le sonio tourism pa meongo lea whakatonga pa mo e tonga ngā whakafonua. O whaaki ni e Takuilau ex-students pa mo e whakamanatu o Stan Paula mahe. O avea ki Lapaha ta anea wawau ki a Melekoula Siri. Tuki mua i le soni kompiuta. Tuki mua i le soni lea whakatonga mo tonga mo yanga whakafonua. Lava lelei pa mo le soni English, tourism, pa mo historia. Fua ke pare koe ni he Takuilau ex-students pa mo Cecilia Hausia. O aveki longo mapu, uiha homa Tongatapu hakame, vaini talasiu Lapaha ya etina sopi. Tuki mua i le soni sio kalafi, tuki mua i le soni tourism. Lava le soni English, historia, tonga me a whafonua, lea whakatonga, pea mua le soni whalotu, o ku aveia ki Lapaha, ki a siu ki horewa, lanu mata. Koe pare lewa koe ni, koe pare makehia, o toko taha ku ui, koe toko taha sipi ngane leipe ku ui koe. Good conduct, ke Takuilau e uafe watolu, aveki Lapaha, utui wawa, ki a Maria Teresia Rosalia Wakauta. Koe pare koe ni o whakia e eki kātinari. Malo abi. Pamalo ade kātinari. Whaki ngahi pare. Whaade begi whakawhi tua koe ni e kātinari. E kore atu begi e mea mai mua toha koloa inasi ai a kolola tonga. O au whakatuku ai be ai tau polo kalama whaki pare e wawhi e watoro. Malo abi. E wā mai ki e konga whaaskoi a eta. Whakpare e korista Takuilau. Miso pe sone patita kare nai mawhi. E whai e vire tuku. Tāpu pea moe a whio tau eiki o tua, tau lotolotonga. Tāpu atu mo seniolo, tō wiko whinau, mai eik minista o na bol 17 tau mo ua. Minista e pot ngau e angalalahi e pure anga o tonga. Reiki tāko, so ne wā,
Pureako, Maria Cristina, Lui. Katapu atu ki he Vaitu ufufu, Mamatapure. Katapu atu ki kau tau po o, au mea ihen. Ko kore ke awa atu e tala whakapapa koen i whamore more nā tō hangai tuunga ku whakapapa ia. I kātoanga mahu inga o i pongpong koen. A tā mo oku ke whakaloa. Ai whainga maari e ko ulau tā puaki ai. Maria Cristina Lui. Whamaloa te whawhi ko whai mo oku. Whanongo iho o whawhiloa ki to kua ku wholoa utai as mai. Umonia. Ka kou launi hok tāpua ki hok koen. Ke tāria e whawhi ko whai mok. Kau whataha i he whiwhia. Whituona kau mā o kau whai ako. E moe kōpu kotoa pe, nau tāpa mai. Mātua ngai i kuna o e tau wako noa ua tolu. Tumutu moai mātua tau whanau. Whate fuai e tō lahi loto whareni, holo. E ongo manawhai e ongo kauhala i tua. Kau maafo ke Kolisi tutuk. Mātua tau whanau ko tō pe. E ngahi kupu. Tokoni. Ngai kau tā. Kuna tāpa mai ki he apiakoni, tūnga he nau ofa. E tau kau ngā whamon ko tō pē, whatamu e tau whanau e akololo tonga, e api ko Niukokai e a koe. Tatau moi hā, e tau tok whamoni, e ikuna e tau whanau, e koe ako, Māma ko ia, ko mea o whakautua. Kei monu ia e ngahi a koanga, sia se, i o tau whanuani. I kai ngāta pē lango lango e māma, whakaiata mai, whakaiako. Kai ange e pē ko ho li ponti o e tau koeni, pureako. Nā ke fuafua, me a ke tawhaaki mahu inga, ai ku tāku ko e whaaki e mo i whalau maari e i ori pōti. E mahino ai whakamua mua ai ta whaako ia o kai ngā ofi mo i tau mua e ngahi ako anga e whunga waka e lotu. Ko e Tanaki ia, pe teu pehepe ko e whakakakato ia, e mā i moa e ako, ko no mai e māma e lotu, ke ne Ouau pe a whawhi mau taki. Ai tāpa ke o toton pe tau ke whamamangia ia e tau whanau. Ka whiawhia e motuane. U mai pe ke holoni ko wakai atu. Ai sila o tā i he tapa ingatu. O e horisi o hanga mai i e whawhonga mua e holoni. Ko e sila ia o tau whanua, pureanga o Tonga. E sila ko ia, o kutohi ai, ai ua i pou ko talanoa ki ai. Ia tau laure ma ke whoirea, o tau koloa ai. O apasia, o tua mo Tonga, ko tato fia. Non whakaukau e ku whanonga mai, ka haha ki tokoni ki he ahoni, whakamonu hau koloa. Whakalangi o kau whataha ek ministanga mai tariki tāko, seniolo. Pāte lore sio, mai whakapāpātu ku tau whatongai e kai ki whatongai e tawi palokia. Kai hua tu ai pē e konga ko ia. Ai mauinga pe koe ho
ri pōti o lawe ki he tawhaki e lotu, tawhaki whakalau maari e. Nā kumahu o tohi, pure anko e ngahi, ui ke si peko hiri, ko o kore, e manatu iange mua a pia koni, ha motua whaiwhekau, ha pātere, ke to koni ko uhi ko pātere viriami e hiki atu, ko aki he whatongi e taha, ko uhi ko ne kau he kau taha maria. Panāku, whataha rewa mo e kau whaiwhekau, e mea pia pātere lorisi, e mau whataha whakatau, pia oa kea e tala noa, ko ia, ko ape ko e ko miti e kau whare i, e hoa ke ai ho tohi. E hui ka whakasio se tau ko toa pe, ko whai ai whiki tanki e kau whai whikau. E ngai tūnga whatongia ke kehe, e kau ai mea nā ke whaoha ki ai ho tohi. E ko hui ngai ku lawe ki ai ko hui, ai maha hui ngai whai whikau tau i palokia, Ake ka pāte lore sio. E palokia ka toa pe o kui ai, ai tau ngā hiako anga sia si. Ke whai e whataha, e nā kos whauha pe ke te koe, nā ku kone rewa, ke kau pāte re koi ai wāhenga haha ke. Ai e ko kolonga, Lapaha, palokia fō koi a, halariku, ha sini ha mula whātumu, lawenga Tonga. Ke nau to koni mai, ke apia koni. I e mea whakalotu, ngai re soni ala i. Nau lau maari le rei ki ai, e kutui ko swhai peo mou, e mea aki ki ai, e aki whaunga ke whai ana toka ngai kena. E ta whaak mauinga ko eni, ko ke tomua whakakāwia he konga unaki o asenita, whamatala whakatau e wanoa watolu. E koutou manatu ai, ke tae tau kahi ako anga, o si, i toke lau. Whetu tak mai e kumotua pātere koe ai, ko pō, mau kei kumini holo. E koe na kua ke whae tūtuni ke o atu e mau motua ako ala i. Motua ana e, ki mālolo taim no mai, ne ako whawhai whikau. Toi whakawakai, e koe na ia ku ke whakaukau ke whoki atu, ke teu ke whoki seminari o, ku ata e laka ngā, a ko whakaatu pe o kou makumi holo, hataha. Pe au peange e pe ke pātere tau i palokia wawau, ke te kumi ki whē. Ko koe nei awe o a koi, he tau e whia e paanga e kakaia e siasi, he nau onfa ke awe ki tau tolo a koi, tā ue whitu pe walu, he ako whakalotu tohi tapu, whai e ki moua, ai ako lotu. Pea whamahalo mai whai whikau, tēnā whinga ki ai. Uinga ia ku tala noa, Takuilau, kure haki pēnga hi whaki pāre bohiri, e kai ke aunga ki certificate, mo ki pare pe ko ki sila envelope at katikoe. O ka pau e kai te ke to mamafa ai uhinga tau poto e ngā hiako e siasi i hatai o sisi i mamani. Ko ne whainga ke o mai ai Tanaki mai ai kune ao katoa. Ia e tau rea tū kuhua whakamore, ko tā kātoa ia. Ai ako ke ilo ki he otua, maheni mo e otua, kau mea mono alo. Pea kau ai tūnga whasi na whanongo, i kamata ngā pe, lotu pe pātere lore sio, ko tala noa ia ke taanga e whewhine. Toi whanongo pe ko ripo o tiku, ke toi lawe ki he whewhine. Whewhine maani on. Koe hui, ko tau tala pe ia. Le lene mai a lange kau lawe, koe haa whakawha e whai. O manatu ia koe a honi,
I kare ni tawari tsia si. Hange pe ko ia ko ngai mahina ko toa mi Januari ki December. Pe kono tonu me ate vetu ki ate vetu. O mai si e kau ma oni. Ka koe kakai ani. Koe whakarea koe. Ia toki whakamaoni oni i hataha. Ia usia si. Koa kakai anga maheni pe. Ka kuiaia ere me nitik ne nau ki makehe ange. Ki makehe ange me heaka maheni. Refa papalangi. They were heroic in virtue. Amore more. Na nau ki to ange me heaka maheni o whakalaka. I ngahi viri tute. Ko viri tute ko mai pese asi fo rea ko ia. O toi mohu ange ia. I fo rea nga maheni ko quality, ko character, ko personality o ata. Whanau ke ui ane nai ko ngai. Tō taha ulunganga lelei. O hingai ke virtue. Ko ne virtuous hataha. Ko ne whonu he ngahi ulunganga. Ka aku whaka tau pe huu. Ki ne whelawe whaka otua. Ta koe kau maani o ni. Ne nau la kai. Me he anga maheni. Makatuonga he fo i viri tute kui koe lototoa. We must be heroic. In order to go and excel beyond the normal. Hui ngai kau maani o ni. Ta ko mai ia Takuilau. He kuafo aki e whakarea o maumoto. To be counted. Chiva o tohi o maupolokalama. O na whātonga. Ke mo kau he lau. To feel belong. To be one of the group, ka no whakarea. Ka koa mai e Tanaki atu ki ai. He koe pore lahia e tau maui whakalotu pe whakalau maari e. O wheunga pe whakarea ia e kawe ngā. Ka aku nofo pe hei anga maheni. To belong, to be counted. Ko te kau pe i loto, pe a fie maari e pe ai. Ka aku pone i koe, pe a koe ku pōpua ki pe ia. Ke whakalaka me iai. Ke ongoi o ku ui koe, ke maoni oni, koe hae maoni oni. Ke whakalaka from merely feel I belong or be counted. Malai koe lova ho siu whangai whakatapu. Malai whoki hawhi auhi pe. Compete who's gonna win. Pe koe lahi taha teu e monumanu koe ni, amore more, for the best. They were trained for the best. So it's a competition for the best of the best. Pe toki tala pe he te pi, who is the best of the best? Pe whai tā video koe ni mua ni, o kusos ngāhuire mai te pi. Arrival line o te auhi, ke tala he video, pe koe lahi taha, koe ofika ke te pi e tala ai. Who is the best of the best? Pe lahi taha, whaui rewa he kau whamau. Hos koe tene mau, pe wha asia newspaper headline, he look for weti. Ai whanua ko tohange ko Melbourne, o ke ai whiau ke Melbourne Cup. Pe wha taitolo mai, it's won by the nose. Whare taha, na nau tutui ko tō atu ki he ulu aki, pe na ikuna be by the nose, tālai he video. Na wau ko tō be ka he whakalaka he best of the best, ko ki mua ihu ki e tepi. The saints, they lived that extraordinary. They were ordinary, but that little extraness counted among the heroes. Takuilau, koe katolika koe ui ki he maanioni. Not to be mediocre. Koe whirewa pālangi e taha ki he normal. We just go for the minimum. Koe mediocrity. Takuilau. Whainga ke whakalaka me mediocrity. Pe koe normal pe koe te lau he kau o kau he lau.
Ko le son whakalotu i hono whakamahuinga, mo oni he ngahi ako katolika, mo oni. Ko go beyond the normalcy o silapa pe koe polo kalama. Ka kea u ki he tepi pe kau mo oni he lau ko maoni oni. Ko maoni oni koe ahoni he kulere mai hala, ko tala noa ki ai koe taha e ka apostolo. Sangato antelu. Ko toko wai a Simone Pita. Whalangi he se asi he ne karenita ripsia. O pena mo misa neu mo batelo resio. O tui pek mo osi misa. Osi misa au. Rak me ek fai. He katolika ko toa be. Ko tumutumu ko ne katoanga kui ko ritusia. Pea kawai ne katoanga e kau helo. O kui ko kau manioni. I siasi. Ja koe huinga kau maanio ni, ke whaka ai, kia te tautolu o kei laloni, to be role models. Kau Takuilau, ka te vere mo tolu e os, a club koe ni ke form 7. Vai tō fufu, ko koe na ke tāri au I tua he, e au tala toko man mere I hau te unga. Le mai no ke te unga I form 7. Tau whaos. E tau mua ia o e api a koni. O kai ngata pe he palak poi whare ako. E whakamama ki mo tole ngai re soni ko whake a mo ngai pare. Ka ku opet me I whare ako. Pe aku kau ai ai atakai pe ko lau maarie o e api a ko. Ai kui ai e whai ako. Ai kui ai e pure ako. Ai kui ai hapa tere. Ai whakamahuinga I tāno ki mua. Ai whakau aki mo I kau Koristo tōko. PTA. Mo ngai kop whakau kau anko tō pe. Koe whungu ako anga nia. E kei hoko atu peia o ka osi. Ai whak pare ko tō he tā ko tō. Mo tolu koe nei ato mu whanki pare. Ka paune kai ke atu a mo ki whakaparea. Ngā re son ke ke whakata mai. Ya kawai pe ngā mo se whakalotu. Mo tō loto. O kei hoko atu ai ako. Tau te whito ke malae. O whakatau kei I o mo ui. O e ako ia. O ku kaunga ki he viri tute. E ko e ako I e ulunganga. Whamune mene tokoni e ātakai o Takuilau. Whamu pena I lalanga he tāpo ou. Ke mau o ngo I pe ko apiako ofaini. O nau wheo whaaki. A kau whai ako. Nau wheo whakamore aki. O nau tātu ha sipinga. Whakalanga ofa. He koe ofa o ku more I mamani he aoni. Si o kita I mamani. Fie la. Koe tau ko ku hoko. Ko lawe toko lahi koe tau hano tolu. Koe wa inga E pake compete he mawhai. He koloa, pe koe lolo, pe koe hakere pi ano tala whakatu whakaholo. Ka koe vanga koe, ai lau maarie mo E loto E kautaki, pe a mo E kakai. Pe kina o talu whai tōto oni, o kawai E loto. Te tau winu tamaki rewa, ono nunua tamaki. E tau, e whetā aki, te tau ke he social media. Hafua mo hafua. Whai kaweinga, whakausi ia. Tau kotoa pe. Ke o mai pe ke o tau tai o sisi, ke whai ke hafua kasi. Ia whai ngata whaki mahuinga ka te au. Na tau whanonga fuolo mai he mea nai ui, koe addiction. Addiction ki he kawa malo, kawa tonga. Koe drugs. Social media. Koe tau ka hau, o mai ke siate ake tau whanonga, ke mapurea e tau mo ue, I e mo uile rei. Tā mai e pālangi, whai whikau ne tōku whokiat, o kakai e piko pō, nā fusino whaafo ofa. Ko hane ki I heri aki. Ka kone huinga, tau fu whaafo ofa. Ka koe kaweinga ke tau ka hau.
Hano anga ke tau matai tohi, pe tau mahamahaki ufanga whatapu. Ko whailonga ia, o ngā loku, ai ako koe ni te whakalotu, whakalau maarie, o ko tala noa ki ai. Hei kai ai te tau lava mapure i le rei ki tau tolu. Whamore more, kai kaku ai a koe ni pau hawa o ko kaupe mua wai. Ke tokanga e mea tau mau peko e inu, peko mea tokoni, ki tae whakapoto poto inu. Tau fu ofa whau ka tau tolu, ange mea kogu, meri e bea ifo taha, ange ke ho tau sino, ai mea au ki ngako taha, mo fu tokanga mai tamango, mo ki sino lei mo. Toko hoa e tala noa, tau whoki mai, ke toko ai whakatua meri, ka wako, tala monu atu. Mātua tai whanau, they want the best for you. The church dreams for the best for you. Da koe mau lotu i. Koe whaamui ak mo tong mo os he tau ni. Lawe nak whai, o kei hoko atu e ako. Koe ako koe ni osi, te upehepe, the formal side of education. Koe de formal o ko hi, o tohi he si lapa. Paki e tau whikau kau aki, mo e umea ofisiare. Tau wāwhi toko ni aki mo e pure anga. Malo si e nau toko ni whambe wave mai. Tau toko ni, na whaiwhai kutu olo e waka sia se. Koe informal one, he kai ke tu olo sia si whamone more. Koe kore peke mai peke toko ni. Ka koe tala noa, koe hui kei hoko atu. Ai ako, ai ko whawhake ai. But in an informal way. No one will watch you like the teachers to check your homework. When you step into life, mo tana mo tolki mamani, ma homo ngaue, peko sekretari, peko hoko atu scholarship, wherever you are, remember, you go beyond the normalcy. Oa te ke nofo pe he lau he kau. Ka ke whakalaka atu ai, i he loto toa ke la kai, a e anga maheni, koe maoni o ni, koe whaamuia si mei mo ape, koe whaamuia tau eiki, nā ne train antelo pita, haifua ki ka apostolo, nei te unga kula si, e ne kātoa ngahe a honi, ka kai anga maheni pe, kau tau mata, ka kau la langa, kau oki uta. Ka koe hamena nau excel ai, o nau maoni ani mo hivi ma ke whakariwanga mamani, because they were teachable. Ref tonga ki ai, na e a koi ngofua. Na kai ke tau te whakauhinga mea, e ai pe ki whakauhinga, na e tamana ki talangata, ki taungut, na ne ilo pe eil, a ruia no oua. Koe toenga, na e oi ngofua. He nanau, surrender ke whai ako. Nanau whakaongongo, ke lapai kako tau eiki. Nanau talangofoa kia te. Pea o, i rewa e eiki, hono lau maari e osko ia. O ne haerea ke kai o mai e lau maari maani o ni e pentekosi. Nanau whaire mai mea, na e ofo ai a mamani. Pea nau whakauta. Who were these people? They were just ordinary people. But their lives showed extraordinary. Ko ki popo ak tuku re vai. Manatu e ki lova ko e whakatu ak dalanoa. Make it the best of the best. I o whakakau ai eiki. Pea koe aka lotu ui. Te ke au foe koe. Neongo te ke mau paangalahi koe. Pea ke mau mawhailahi koe. Tapmo koe. Ka ke masive siva i he koloa koe ni. Talanoa kia e ako lotu. Pea talanoa kia i e tui. Te ke toki whakamo oni rewa koe. O hange koe kau maa ni oni. Pea koe taumu aia.
o ngā hiako katolika. Whatawange, a koe ni, mo whoki atu, e mo hoko whangi mama, mo hoko ka maa sima, e ka te whitoha mo ui, iai be ui e kau whaifkau, a koe mo tōra ka anga loto, whia launa e malanga se so e mo ngā, koe kongalahi si kau kakahake whanongo, koe kāinga lotu, koe heke, koe kui, koe noa, koe maulalo, pia koe ne rea tuku he ako ia, he ne malanga, koe maa sima ki moto. Pia tutu mo whangi maama, ke ulo atu. Ka graduate, Form 7, uofalahi atu. Totolo to wanaiki ai popoa ke tāmpo ou, musi toenga kau tāmpo ou. Totolo to hakonak lerei, pakaiaia tāsi pinga kovi ka whai ako, ki aikona ia, ri ke wao. Ka ke totolo to peko halerehi, ke whanonga mo ia, ke wā i hala fo ou, te ke hoko ai ko ha mama, ko māsima, ki mama ni hon kotoa, lewe whakaha kau tau atu. Ua mai pe a tau toi ki hiu, tau tāanga, o tau whamoni ki ai. A tā me sangatok tau whangai a koe ni, pēr tok whai tau tāpoki. Ke tau lot, e wāwhai tamai, e moe alo, e lau maari e maari oni. Tap seso Maria ke whanko e kaianga hala Sangata so sefo Sangata bedelo sanere Me kare arika selo Eiki eke ke alo whamai Ke alo whakina tōku nau pekia Ke nau mau e whi maari E tapu hae huafa e eiki O e kua whapeo e eike kune whai toko nia ki tau tolu.
Ange ke I fo mai tāpua ki ai o tua mafi ko e tamai. Moe alo, moe lau mari e maone one. Whamalo atu, kore atu ki he whanau ako, mō kātaki whope ki lalo. Tau ange ha whakapapa ki he kau whawhalanglangi. Hibibi! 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 Kore atu ki kau whai ako, mō kātaki mai ki muani, ki whemau ki ai hatau. E whatongi ni amle le tu kui kulahi ngai program o whako ta min fu te mo de lava o wakai tu ki live stream ko ia whika ua e broadcom FM broadcasting ki tana tunga ko e kurisku tu pou ka koe la mania a Takuilau ka o whatongi ko mi e ku ka mai ke Filia Paia e ko ke alpate junior Kisina tu Paulea bebe boki ke sete tana tohi ko sa slaka mo mea malo